Pak Jero, suba tengai né, ba jam 12 kok. Jaga istirahat lu ngopi ya. Oh, nang ngopi bo malu, Dut. Ba jam 12 soalné. Au, ngopi lu istirahat. Santai masih sing ada. Au, masih ada. Jadi maan kesempatan gitu, maan matutur-tuturan lah. Setengah jam minimal bo masih. Pak Jero, kéné ja Pak Jero. Ibi kan nyaman Pak Jero né tu ngelah gaé ba. Pak Jero, ditu nak pas matampan Pak Jero, saté, anak mayah sesangilén tetelu. Guling né, ané mabat-bat 70 roh. Saté né bin Pak Jero, aduh, sing kelah ban mailin, saté nyuh, saté lilit, bin misi lawar, komoh. Lawar. Kéné bin misi Pak Jero, tengai tu pang misi kun saté apa kadé adané tu? Oh, saté serombotan. Nah, saté kéto. Samping tu minumané bin segala merek, uling negara paling cerik bangga ba, uling negara Korea. Oh. Sampai Korea, Cina, Brasil, Jepang, Amerika, ané macapil miring no. Ngenah ané ngaba tungked tu minumané, bin ané misi kupek. Pokokné minumané tu segala-gala merek tu. Nyaman Pak Jero né tu, kéné bi acepané nah, kena nakonang. Acepané rukuné patut pas lah rukuné. Oh. Ngalih lah Pak Jero ditu, mun tu bet lemané, anak uling joh-joh kemu, padahal pas ada hubungan cok kemu ya. Ada, makanya ngalih Pak Jero, mapan nah Pak Jero ada hubungan sing itu. Cok, sing ada Pak Jero. Oh. Kija bi Pak Jero tu. Oh, kéto mah. Masa liu kéto? Matetampan, misi minuman segala merek. Au, kéto. Tetelu nampak Pak Jero, tetelu. Oh. Mesangi uné di apané kadén sing tawang. Nah, dingeh ja kabaré kéto mah nak mayah sesangi, motonan, apa kadén adané kan sing kéto dingeh sebatas. Kalau nak Pak Jero sing ada ngorain, sing artiné sing ngoraina. Api ya menyama, cara janiné kéné mah. Aman anak lén luung kéto umpamané, anak matetapu ben tetampan, kadéné kemu joh ngidih kéto mah. Yén nyak oraina kéto, jang nak nyama. Kadé rasa ngelah taluh bébék nang abesik bakat abang, jengahang, padahal siap akandang Pak Jero ngelah tu. Yén nyak nyambat, nah, batak 38 ekor, jong maan ngidih. Lah pang oraina. Mesti ngoraina, kéngkénang mah, cara janiné lo. Artiné kan harga diri masih bisa ngorain teka, ada maman lah to. Padahal sing Pak Jero, yén terus terang cuma masalah bé nak sing kéné kati mah. Cara jani nyamané kan nak nyama, nyama koné adané. Tapi nak nyameh ya. Oh. Terus nulungin kadén saja nulungin, nuludang to ke panggungnya, ke grembengannya apa kéto, kéto nyamané. Apa gue nak matetampan. Malah dengak-dengok aja, dengak-dengok. Kadéné aba kresek san mula nak. Padahal Pak Jero nak sing makan bé terus terang no. Tendasé sing makan. Anak kéto, tapi yén namané puan kéto umpamané sadarnya dia oraina kéto. Bedik kan dia oraina. Bukan kéné ke uja kadir, biar sing tetampan, biar sing manapa. Nak ikhlas nulungin ada nyengahang nyama kéto. Intiné kéto mah. Bukannya Pak Jero artiné mara sing ada ngenah no kéngkén, nidian ruku-ruku di ada. Kéto dingeh kabaré kéto. Wih, asané miris asané né Pak Jero. Yén cara cerita Pak Jero né masuk akal soalnya Pak Jero. Soalnya kéné yuk, né ulesé belog aja maning lagai né. Anak tawang, ané undang-undang tu asané nak sing jelema-jelema nyama dah. Sing nyama. Anak batak kenal di batak bang ide don sila. Be, ka undanga kéto. Mungkin né ané ngelah gaé nyaman Pak Jero sing nyelekang sih rupa. Mungkin nyaman Pak Jero né lemané lema sombong lah. Modelnya ajum, belog ajum lah. Padahal dari sisi ekonominé, au, nah, dari sisi, nah, sisi ekonomi, sisi positif negatifé, nah, yén sisi positifé né, né melah dot ngenah melah di luar keluarga, kéto maksudné né. Oh. Tapi negatifé di keluarga ané rentang, ané pecah kéto. Ané ngenah. Ané ngenah, ro. Dari segi pemasukan Pak Jero tu memang kéné Pak Jero. Nah, gelai sing ya, nah, sing menjelekkan, menjatuhkan nyaman Pak Jero né sing kéto. Istilahné ya tu pang batas tawang kan kéto. Pang batas tawang lah unduké kéto. Tawang lah unduké kéto. Nah, yén mani-manian ya raga nah sing juari. Ané sing kéné Pak Jero. Nah, dingeh di sisi adi nyamané sing undang. Memangné lah kira sing nyamané ané ngitungang meragatang gegaé né. Kan kéto munyi di sisi Pak Jero. Pasti. Yén untuk masalah di luar, nak lema luar, kéto modelé. Nak lema di sisi tu sing masuk ikut nah. Pét mani raga ada kejadian nah, jelék borang di jalan, labuh kéto modelé. Otomatis nyén ané pertama kau kéné tu. Pasti nyamané. Nak yanu lah nyamané. Nak ikining lah nyamané. Yang iya bu pasti. Apalagi cara jiwa Pak Jero ni modalnya ngelah taluh bungkul bisa bakat beliang taluh abang iya. Bisa bakat anggehang. Nah, bisa bakat anggehang itu dalam hati ni. Cuma iya kan koné nawang mungkin jiwané gitu. Ah, mungkin koné nawang. Mungkin iya nah belog aju. Nah, artinya nu ego. Kéngké do pikirannya iya nah mani manian gitu umpamanya yén bin yén iya saget ngelagain ngujang. Asal orahin. Yén dingeh sai dingeh tapi nak sing orahin. Pak Jero kan ditu. Nah, cara gelai sing juari mesti Pak Jero, nak sing orahin. Kadéna kemu jong men pen bing aba mulih bang panak-panaké kadéna gitu. Satir, oh, nah, demen kati kan satir. Anak mang ngadek. Oh, bisa 14, oh, wah, bebet demen sajan kén satir. Kan kesempatan biasanya ditu. Au, kadéna gitu. Au, iraga kar kemu ide sati gitu nya. Sing tawang iraga berusaha cepané dekat sama dia sing gitu. Tapi ya sing ngerti gitu di bidang tuh gitu. Ah, oke, ini masih mang. Nah, Pak Jero kan sing jeneng kebang unduk dan ipidan taén masih bukan kamu masih silian gitu. Dingeh ortané iya ngelah barang, adané cengkéh pas mahal cengkéh. Ngadep koné aton gitu. Pak Jero kan kemu, pané nyilih anggon mayah anaké masuk keuangan waktu itu mayah. Iya nak kaditu gitu. Matutur-tuturan be. Nyilih pisi kan gitu, manak mapan menyama, menyén, men silin iraga kéweh kan jelas nyamané lu alih. Kan gitu. Terus begitu tutur-tuturan aja. Adi palu arit tuh mah. Kéné Pak Jero. Wih, Pak Jero nih ngaba arit, apa iya ngaba arit Pak Jero? Ngaba palu gitu. Au. Artinya kéné mang palu arit sing megerengan. Men? Mau palu ditu petru gerit gitu. Menak.